Mae'r ffilm ganlynol yn amlinellu taith gymorth sy'n cael ei chynnig gan sefydliad cymunedau amwaith, sef rhaglen gyflogaeth sy'n cael ei hariannu gan gronfa cymdeithasol Ewrop. Cefais fy nghanfeirio at sefydliad cymunedau amwaith gan fy swyddog tai. Roeddwn ni wedi bod yn trafod dod o hyd i swydd, ond gan doedd ddim profiad gyda fi, doedd ni ddim yn siŵr lle i ddechrau. Es i gyda fy swyddog tai i fi apwyntiad cyntaf gyda mentor cymunedau amwaith. Fe wnaethon ni cyfarfod yn ein canolfan cymunedol leol. Stewart oedd enw fy mentor ac roedd e'n gyfeillgar iawn. Dywedais wrtho doeddwn ni ddim yn gwybod pa swydd byddwn ni'n gallu gwneud oherwydd doedd ni ddim wedi gweithio o blaen. Dywedodd ei fod yn rhywbeth byddai modd i ni edrych arno gyda'n gilydd gan symud ymlaen ar fy nghymblymda i. Dywedais oedd Stewart bod fy hyder yn isel iawn. Roddodd gymorth i mi gyda hyn yn ystod ein cyfarfodydd wythnosol, a na roddodd gymorth i mi gael mynediad at gwrs magu hyder. Yn dilyn hyn, penderfynais byddwn ni'n hoffi cael swydd yn y diwydiant adeiladu. Dywedodd Stewart wrtha i byddai rai swyddi labro ar gael yn fuan, ond byddai'n angen cerdyn CSES arnaf i gyntaf. Mae cymunedau ymwaith yn cynnig clywed o hyfforddiant a chefais le ar gwrs yn fuan. Fe wnaeth Stewart hyd yn oed drefnu fy nocannau tren ar gyfer y daith yno. Ar ôl y cwrs, fe wnes i gwrdd â Stewart yn y clwb gwaith i weithio ar fy CV. Roeddwn i'n dal i fod yn nerfus, ond ddod o hyd i waith, a'n parodd Stewart i dyweli fy meddwl gan ddweud pa mor bell rydw i wedi dod ers ein cyfarfod cyntaf a sut byddwn i'n gallu defnyddio fy holl sgiliau newydd i gael swydd. Dechreuais fy swydd gyntaf wythnos diwethaf. Fyddai hyn ddim wedi bod yn bosibl heb cymorth gan sefydliad cymunedau amwaith.